Alipay nga report nga intay alawaten mga idol iti nga gundaway puro kaande tin samgyupsal patok pailaan ka dagiti Gen Z mangman kay ti samgyupsal syempre digiti when yes ken ka ngem digiti babak etanda magalgalen. Okay, intern apo dati samgyupsal pagkain muna tayo ngayon mga idol with idol Lauren. IFM News. IFM. Inlawlawag ni Miss Irish Wamil Ramos makinkuka iti sikat a pagsamgyupsalan iti barangay Tapaw Tigige Curimaw Ilocos Norte apatok paylaeng agpapan kadagito agundaway ti makunkuna a samgyupsal wenno kaya ta sa wen ti Ingles ket 3-layer meat nga isutikan kanayo nakangkanen dagiti Gen Z. Imbata ni Miss Ramos at talaga aday-daywen ida dagiti agtutubo manipod lawag sa Nicolas, Dingras, Badok ken dumapay a munisipalidad kang runaan na iti mumalem gapot iso ti perfect spot for sunset with samgyupsal. Kunana anang rugida iti pandemic kem nagtultuloy iti negosyo da agpapan karigitoy agundaway. Ditoy amay pagpanakkel na akan kanayon a presko ti karne a maiserve kadagiti tattao gapot ada ti bukod a meat shop nga iso ti mangsupply iti pagsamgyupsalan da. Nga iso iti awan kadagiti daduma a pagsamgyupsalan gapot frozen iti maiserve kadagiti tattao kadagiti daduma a pagsamgyupsalan. Malaksid iti daytaket kuna ni Miss Ramos asakbay a may serve dagiti makan ket ag taste test da nga muna babayan ni kadagiti chefs da ken isuda a makin kukwa inlayo na nga adon dagiti natulungan na iti daytoy a negosyo da kang runaan na kadagiti working students. Matultulungak DJ meat shop ni mother ko nakapsot ngamin no daduma circuit alalaek amin nga karne. Ale kaasi ni Apo adut customers mi from Bacara, San Nicolas, Lawag. Kumbaga ket adut ti pagsamgyupan idta sir ngem pilpilian da nga umay ag subsublid toy kasi no damdamagan mi ti feedback da naimas kan dagita karne mi tapos ti kay ayo da circuit deta kimchi mi. Bale deti kimchi mi sir kayat paikit diti ubing kasi nagbalin nga trademark mi ti medyo sweet nga kimchi. Mga idol, anya pa iti orayan yo o mayo ramananen. Para ti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.